We offered him 3 million as long as he's going to make sure that he's implicating the right people. Ubrigadier Bongani Gininda uziphikile izitsholo zokuba wazama ukufumbathisa umtsholo wesibini uBongani Ntanzi ngemali engange 3 million rand. Once again calling for a ceasefire, and we're now saying that there needs to be follow-up by those international agencies. Iza kusikhupha ngomso isigwebo sayo inkundla ezobulungisa yehlabathi kwisimangalo soMzantsi Afrika ngakuIsrael. Umqeqeshi wabafana Hugo Bruce uthulumancile ukuba iqela lakhe lingenile kuluhlu lwamaqela ali-16 kwi-AFCON. Abesixesha kuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kula majelo e-SABC 1 e-DTT Iindaba uxolo malibe nani. Umphando inhloko kwityala lokubulawa kwaSenzo Meyiwa uBrigadier Bongani Gininda uziphikile izitsholo zokuba wazama ukufumbathisa umtsholo wesibini uBongani Ntanzi ngemali engange 3 million rand efuna abandakanye abanye abatyholo ekubulaweni kwaSenzo. Ukuvele ngethuba uAdvocate Thulani Mngomezulu ehlaba ngemibuzo uBrigadier Gininda nophikileyo ukuba wanyanzelisa uNtanzi ukuba atyikitye ubungqina bokuvuma ityala bulungiselelweyo. Umtyholwa wesibini uBongani Ntanzi utyhola ngelithi umphando inhloko kwelityala uBrigadier Bongani Gininda wathi uza kumnika 3 million rand ukuba nje angabandakanya abantu abathile kwelityala ngomhla wama-21 ngoJuni ka-2020. OkaGininda uthi akukho bunyani kwaphela kwezi zityholo. We offered him 3 million as long as he's going to make sure that he's implicating the right people. OkaGininda uyakuphika nokuba waye wangcungcuthekiswa umtyholo wesibini uBongani Ntanzi ebethwa inyanzeliswa ukuba atyikitye ubungqina bokuvuma ityala. You were driving a white BMW. You sat on the edge of the back of the motor vehicle of that BMW, and you took out some document wherein you told him that he must sign here, otherwise they'll proceed with what they were doing. That's not true, my lord. Subsequent to the Sergeant Mokhane leaving East Rand, he went to Morocco. From Morocco, the EVL shows, my lord, in that afternoon that he drove towards Pretoria, taking, I think it's the N4 to the Northwest Province. Nangona uBrigadier Gininda elimele elokuba uNtanzi wayemelwe ligqwetha ngethuba evuma ityala kwesibini, uNtanzi uthi ngamampungela. The only document he signed was a document shown to him in Germiston around industrial area. That's where he was compelled, because he was beaten there, to sign the document. I don't know how the instructions were given, but what I know, on the 23rd, he accused two stood up and said, "This is my attorney." Amagqwetha afuna ushicilelo lweseshoni yenkundla yokuvela okokuqala komtyholwa ukuze kufunyaniswe ukuba umtyholwa uBongani Ntanzi waligxotha kusini na igqwetha lakhe umjiyako. Umphathi wezamapolisa Mnumzana Bhekicele uthi kusakusekwa iqela elikhethekileyo labaphando ukuphanda ngodusho oluqhubayo kwicandelo leteksi nolusobe imiphefumulo emithandathu esajonisa eMpuma Koloni. Mnumzana Cele nogxa wakhe wezothutho uNkosikazi Sindisiwe Chikunga badibene nabahlali ngalokufumana isisombululo kolidushe. Abahlali basePort St Johns bebequmbe besisifu baxalethelane kule holo nalapho befuna impendulo kurhulumente emva kokuba kwathi kwasuka udushe lonoteksi kule dolophu nalapho kwathi kwadutyulwa abantu abasithandathu basweleka kwantuya ngomlilo iimoto ezisithandathu. Kungoku nje bathi bafuna umphathiswa uBhekicele aqinisekise ngokuba bonke abantu ababandakanyekayo bayabanjwa. Uprofessor sesikisiki une-owners ezi-owner kuncedo baneteksi abanazo, so udutshe soze luphele. Umphathiswa uBhekicele uqinisekise aba bahlali ukuba zonke izinyanzeliso zabo zizawufezekiswa nanjengoko sithi kuzawusekwa igqiza ezawuqinisekisa ngophando kuphinde kubanjwe abantu ababandakanyekayo. Udaba olwenzeke lapha ukudutshulwa kwabantu nokudedelwa kwabantu kusuka manje luzoholwa ibona bobabili. Sibeke esandleni sabo.
Ba responsible. Masibuye, I'm saying, uphethe kwi-province, omunye u-deputy national ka-commissioner jikelele. Asibuze, asidlule ngalesibuza kubona. They must give us answers. Urhulumente uthi uyathethathethana nabeenkonzo zeteksi uqinisekisa ukuba kukho uxolo kulo lonke iphondo leMpuma Koloni. Kufanele baconsulte both elusikisiki baconsulte ePort St John ukuthi le route sisanga eda yini umuntu. Uma ngabe ingakhona ukeda umuntu, that application ayikwazi uku-approve. Le ndibano karhulumente nabahlali ibe impumelelo nanjengoko abahlali bexolile zezindululo ezibekwe phansi nanjengoko ngoku kuzawukhangelwa benzi bobubi. Bazoqala phansi ngoku abantu basebenze, iiteksi zihambe, abantu abaye ezikolweni, logama abasebenzi babuyele emsebenzini. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, ePort St Johns. Uza kuphinda ube phansi kwelizwe lebukhala umgaqo-nkqubo wamanzi wangaphandle xa inkundla yehlabathi ezobulungisa iwisa isigwebo ngomso kwisimangalo soMzantsi Afrika ngaku-Israyeli. Abo banovelwano no-Israyeli bagxeka eli ngokuthatha eli nqanaba lengqongqo. UMzantsi Afrika uthi awukwazanga ungenzi into ukubulawa abantu eGaza. Community failed Rwanda and must always leave us with a sense of bitter regret and abiding sorrow. Owayesakuba ngumphathi wezizwe ezimanyeneyo wayengcwabeni enokuzisola xa kwakusenzeka imbubhiso yaseRwanda. Uluntu lwamazwe ngamazwe ngakumbi izizwe ezimanyeneyo zange zisebenze ngokukhawuleza ngokwaneleyo ukunqanda inginginya yokubulawa kwamatutsi okwakukhuthazwa intetho yentiyo nolunye uhlobo lweendaba ngelo xesha. UMzantsi Afrika wawulungiselela unyulo lokuqala lwedemokhrasi ngelixa kusenzeka oko. The United Nations has asked us to be involved in the situation in Rwanda. They have not asked us to intervene militarily. UMzantsi Afrika ngoku uthi awuzukuyibetha ngoyaba imbubhiso yaseGaza emva kokuba ibhunga lezokhuseleko lezizwe ezimanyeneyo lisilele ukuvumelana ngesigqibo sokukhokhelela ukuba kuyekiswe imfazwe. Once again calling for a ceasefire, and we're now saying that there needs to be follow-up by those international agencies that are supposed to ensure that there's a rule of law, there's order in the world. Abezomthetho banethemba lokuba inkundla iyakuwisa isigwebo esisiso. Genocide Convention. Nothing justify genocidal acts currently being committed by Israel. Self-defense is no answer to genocide. Ukuqhushunjiswa kweGaza ngusirayeli kuyaqhubeka kwaye izizwe ezimanyeneyo zinike ingxelo yokuba ngabantu abali-12 abathe babulawa kwiziko lezizwe ezimanyeneyo. Kwalapha ezindabeni amapolisa atshabalalise iziyobisi ezibalelwa kwi-90 million rand ngexabiso lasesitalatweni kwiziko lokulahla amayeza eKapa, kodwa masithuba umntu evenkileni kuqala. Subscribe sibongoza ukuba wenze njalo. Inqaku lokuqala sithe uzikhabe ngawumane izityholo zokuzama ukufumbathisa umtyholo wesibini uBongani Ntanzi ngemali engange-3 million rand umphando intloko kwityala lokubulawa kwasenzo meyo uBrigadier Bongani Gininda. Kule mihla siphila kuyo inzululwazi, ubuchwepheshe, ubunjineli nezibalo zezona nkalo zenza ubomi bube lula. Ukanti abasetyhini, amantombazana namakhwenkwana zange bawanikwa amathuba kwakwiinkalo zesiqhelo zobomi. Kunzima nakakumbi kwezi sizikhankanyileyo. Umbutho ongenzi inzuzo nongakhongozwa ngurhulumente Young Cyber Minds wasekwa ukunceda abasetyhini, amantombazana namakhwenkwana bangene kula macandelo ingakumbi kwezobuchwepheshe. Ukanti apha estudio sinomseki nosomaqhuzu walo mbutho oluleko Mcwabeni ukuchuba isikhwebu ngegalelo labo kuphuhliso lwabasetyhini kwezobuchwepheshe. Kusazana Mcwabeni, masikwamkele ezindabeni. Khawutsho iYoung Cyber Minds into eniyenzayo ukunceda ulutsha oluhlelelekileyo ukufikelela kwezobuchwepheshe? Mandibulise kokuqala kuwe Siyavuya kunye nababukeli emakhaya. Thina siYoung Cyber Mind sifundisa ulutsha elisezidolophini ezihlelelekileyo kwakunye nasezilalini. Sibafundisa ngestand
Xa ndithetha ke nge-STEM, ndithetha nge-science, i-technology, engineering, mathematics and design. Xana sisenza ke loo nto leyo, siye sihlele sibe nezinto sibe nazo khona ukuze bacaciseleke kakuhle malunga nezi zinto siye sizenze xa sidibene nabo. Ngoko ke thina sigxile ekuphuhliseni ulutsha lwethu, ingakumbi abo balapho ezikolweni abaku-grade 9 uyotsho ku-grade 12. Ndikhankanye ngakumbi abantwana abangamantombazana kunye nabantwana abangamakhwenkwe abasezikolweni, singabashiyanga kunye nootishara babo ngoba nabo kufuneka babe yingxenye yale nto siyenzayo. Okay, khawunabe banzi ngenkqubo eninazo ukunceda ulutsha. Inkqubo esinazo esiye sibanikeze zona xa sidibene nabo. Sibafundisa nge-coding. I-coding ke lulwimi olusithi silusebenzise xana sithetha nekhompyutha khona ukuze ikhompyutha ikwazi uku-understanda okanye ikwazi ukuva le nto uyixela le nto uyifunayo. Size sidibanise la coding with robotics, meaning ukubana aba bantwana baye bahlaliswe kwi-boot camp for ixesha eliyileyo phayana ku-7 days, so that bathi bephuma pha babe bephume benolwazi olungaphaya oluphangaleleyo. Ndikuthetha nge-STEM ndikhawutsho izinto ii-benefits zayo mhlawumbi kumntwana obukeleyo. Ii-benefits ze-STEM njengobana siyazi into ukubana ixesha esiphila kulo nexesha ebekuphilwa kulo ngaphambili alusafani. Ngoko ithi loo nto leyo amathuba akhoyo nazayo, umntu one-STEM uyakwazi into ukubana afumane i-advantage okanye afumane loo mathuba khona ukuze akwazi ukungena emisebenzini engcono ethi yona ezawukwenza into ukubana azibone okubana uimprovile imeko ebehleli kuyo. Ya, ibizi yakhe igcwele. Khawutsho ke umuntu ofuna ukudibana nani angenza njani? Umuntu ofuna ukudibana nathi angadibana nathi kumakhasi ethu kwi-email ululekwa@cym.co.za okanye ululekwa@liquidconsulting.co.za. Khawutsho ngamafutshane imingeni mhlawumbe nijongana nayo kuya kwezi nkqubo zini. Imingeni esijongene nayo yeyokokubana baninzi abantu abarhalela ukuba babe yingxenye yale nto siyenzayo, kodwa izandla zethu zigcwele. Nangaphandle kokubana sibe nezandla ezigcwele, eminye yemingeni yokokubana siyayidinga inkxaso ngakumbi kumashishini azimeleyo kwakunye norhulumente khona ukuze sikwazi okokubana nathi siyi-Young Cybermind sikwazi u-expanda, sikwazi ufikelela nakwezinye izikolo. Ndithetha nje nawe besiphayana kulaa mhlaba waka-Raymond Mhlaba kulaa masipala apho siye sadibana nezikolo ezithile ukukhankanya i-Hilltown, iquba lethu ilindane nemasi zakhe phaa eBhofolo. Zabakhona ke ezinye izikolo ezisafuna into yobana sibandwendwele ngenxa yokubana singenazo ii-resources ezininzi apha kuthi for into yobana singakwazi ufikelela. Sirhalele okokubana abantu mabaze bazosixhasa. Xa ndisithi abantu ndithetha nange-donors, noba ungumbutho ozimeleyo noba ungumntu khona ukuze ngoba abantwana they need ii-mentors nabantu abazawuthi bababambe ngezandla. So asidiphendanga only emalini but emntwini onalo ixesha avolontiye khona ukuze bakwazi nabo ukuthi babe nakho ukungena kwezi programs zethu. Khawutsho ke ngamafutshane ixesha lisekho umbukelo phaya ekhaya mhlawumbi ungamkhuthaza ngelithini ukuthi amaphupha ayafezekiswa, yonke into iyakwazi ukwenzeka. Mbukeli ekhaya amaphupha ayenzeka kodwa yiba nomonde and uzixelele into okubana le nto ufuna ukuba yiyo awuzoncama kude kufike umuntu ofana nam osuka kwi-Young Cybermind, kodwa ithemba kuthiwa alibulali. So ndizama ukuthi emakhaya hlalani ethembeni, ngenye imini nosibona singena nathi siyi-Young Cybermind. Enkosi. Wow, amaqobokazana ngalala endleleni kunyembelekile. Sibaba ngasibini nkosazana. Enkosi.
Amapolisa atshabalalise iziyobisi eziqikelela kwi-90 million rand ngexabiso lasesitalatweni kwiziko lokulahla amayeza eKapa. Umkomishana wamapolisa kuzolonke uNjengelefani Masemola uthi iziyobisi eziquka itik, imendrex kunye necocaine zifunyenwe kuqoqo lwamapolisa eMpuma Koloni naseNtshona Koloni. Amapolisa aseMichel's Plain afumene ukugxekwa emva kokudiza imipu eli-15 nezazibiwe kwisikhululo samapolisa sasekuhlaleni. Kufunyenwe itoni yeziyobisi eziquka imendrex exabisa i-10 million rand esitalatweni kuqoqo lwase-Vredenburg kwintshona yonxweme. The cases come from as far as 2017-18, but there's even older cases to that. And we destroy regularly. I think last year we destroyed already 4 times. We destroy here in Western Cape and in Gauteng. Abakhanelwa abane balele bebhaliwe elixa omnye ethiwe nka nge-15 leminyaka ethothoza kwezimnyama izisele. Our streets are flowing with blood. Our innocent children are dying in the crossfire. A bullet don't have a name. The station commander and his management team also need to be suspended, like we did 2017 when also 15 firearms disappeared. Kunqakulwe kwavalelwa ipolisa ngokoyamene nokebiwa kwemipu ephinda isetyenziswe kulwaphulomthetho zizikrelemnqa. I myself been fighting crime for 26 years in Mitchell's Plain, being up and down from Fridays up until Sundays, doing crime prevention in our areas. Unjengele Masemula uthi amapolisa aphicana phantsi kwezicithi ababandakanyeka ekubweni kwezixhobo eziphinda zisetyenziswe kuqhoqhozwano ekuhlaleni. Inkokeli Action South Africa Mnumzana Herman Mashaba ithi ulwaphulomthetho lungaphaya kwamandla omasipala eNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Mnumzana Mashaba bekutyelela kwizikolo ezingqonge umasipala uMbaxa. Umemelele ukuba kumiselwa amacandelo akhethekileyo amapolisa kwilokishi yakwazakhe. Uluntu oluphila phantsi koloyiko ngenxa yolwaphulomthetho kwesi sixeko. Esi sikolo samabanga aphakamileyo ikwazakhele siphangwe kabini kwiveki enye ngonyaka ophelileyo. Otishala nabafundi kwesi sikolo bahlaba ikhwelo kwabakantsasana bathi gqolo kujikeleza lengingqi. Kugqiborothwa ngongoku phayana eHenry Nginza xa usihla ikliniki ekuthiwa yiDay kurojiwe naseDay abahlali bangaphandle, so icrime ingapha kokwethu. Siyacela i-intervention yamapolisa, amapolisa mawasincedise because asoze sikwazi uyilwa sedwa lento ngaphandle kwamapolisa. Lombutho wezopolitiko Action SA uthi umngeni ofana nentswelangqesho ngomnye unobangela onyusa izinga lolwaphulomthetho kule lokishi. We will ensure that, I think, in terms of the rule of law, because yes, you can have a good education system, but when you have the level of crime that we have in our communities, we want the provincial police commissioners and national commissioners, they must be free from political interference. Ukanti lombutho eKapa eParlamente ububambe umncelele ngomthetho sihlomelo wemfundo esiseko. Lombutho ukwakholelwa ukuba lo mthetho sihlomelo ukwaxutha igunya lokumisela umgaqo-nkqubo welwimi kwibhodi elawula isikolo iwuse kwisebe lezemfundo esiseko. Kwiindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndisegqaberha. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana Hugo Bruce uthula umancine ukuba iqela lakhe lidlulile kwisigaba sokuqala setumente ye-AFCON ebanjelwe e-Ivory Coast. Uthi khange belula yomithathu imidlalo abayidlaleyo kodwa abadlali babonakalise ukuzimisela. Ibafana iza kudlala neMorocco kumjikelo wamaqela ayi-16 ngoLwesibini. Emva kokuhlazisa iNamibia ngamanqaku amane kwimbande esikhova ithande ukuthoba umxakatho ibafana ngakwiTunisia kumdlalo ophele ngeqanda macala. Nangona kunjalo umqeqeshi Hugo Bruce uthi ukuzibekela indawo kwisigaba sokhikho lamaqela kubonakalise kuba semgangathweni ophucukileyo kwabadlali beliqela lesizwe. Our first goal was passing the group stages. Even we were not in an easy group with Tunisia and with Mali. So okay, we did it. And 3 times on a different way. The game against Mali, the game against Namibia, the game against today was totally different. uBruce nomdlali wasesiswini uThemba Zwane bathi bawezwe kukudlala ngokumanyeneyo njengeqela. First of all, we know as a team that it was going to be difficult and physical because we watch our game. They use a lot of physics
So we had to fight as a team. We played a little bit lower. We tried to play very compact because we took also in account that we had 1 day less recovery than our opponent. Ibafana iqonda kakuhle ke kuba kufuneka ikhuphe nasemqolonga kwiMorocco ekwindawo yokuqala eAfrika. Ngokwexesha loMzantsi Afrika umdlalo uzawuqala ngentsimbi yeshumi ngokuhlwa ngolwesibini. Ukanti siyabetha-bethana izimvo zababukeli ngomdlalo wabafana kwi-AFCON. Masibacaphule kwikhasi lethu le-WhatsApp bezityandikila. Nakuba umdlalo besudlala izolo phakathi kwabafana obunzima kakhulu kodwa-ke basebenzile abafana ukuthi siyababongela kakhulu nomqeqeshi wabe ngicabanga ukuthi emlenzeni olandelayo abafana badlala ngokuyimisela siphinde sikwazi ukudlulela phambili. Mani funa ukuqobelela ukuthi iqela bafana noko bayabona lesithu noko bayinqanele into lena ngoyikawusi bathethe babheka phezulu enhloko amadolo ngoku. Idlala ngokuzimisela kakhulu bafana kunaqala. Ide yafika yangena kwi-last 16. Ndiyinqonelela impumelelo kwezi games zayo ezishekileyo. Phambili bafana! Khulumile ngasho ngathi sicela abafundisi nebaprofeti netinyanga konke uhlasele awu ngosami kuvakele naku sesiyohlangana neMorocco soyitsabule iMorocco awu ngemakhapha ngenyoko semandla sofela emandleni phansi emjikoko. Bafana isadlala kahle kakhulu kwaye ndiyathemba into yoba izawubuya nayo. Qha ke akufunekanga sibancome kakhulu kuba aba sibalibalanga bayafana nentaka ekuthethwe ngayo ecakweziko vele imkisele. Bafana ayikandixolisi mina ngendlela edlala ngayo. Ngoku izawudlala neMorocco andiqondi mna iyokwazi ukuphumelela xa idlala neMorocco kuba isadlala ngohlobo idlala ngalo. Umbengo mdiyawucima umlilo, umntungwa uyalandela nemozulu, ukandeza ngomso ziza ngesizulu, makube chus behele. Dibulele kwibhele molweni mawethu naliqikelelo lwemozulu ngokuhlanje mbukeli mbona kaloku la 30% wamathuba emvula kwindawo ezipha eMpuma Koloni elisuthu konyukela phaya eMpumalanga eLimpopo eFreystata ngokunjalo naphaya eNorthwest ugugutha njalo kuyokutsho phaya kwelaphondo laseNorthern Cape kanti ke ngomso sabona bazothi iqolo zisina ezamvula kwindawo ezininzi zelizwe nanjengoko sibona kanti ke zikhona nesibhaxo zenkungu ezilindelekileyo kwimimandla egudlunxweme phaya entshona ngokunjalo nakwindawo eziphakamileyo phaya eMpuma Koloni uqhubeke mbukeli ngononophelo kuba zikhona ezazibhaxu zenkungu naphaya kwelaphondo laseLimpopo kuquka ke nakungxenye yaseMpumalanga ekhona ke nala 60% wamathuba emvula phaya kwelaphondo laseMpumalanga wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko kuthanda ufudumala kwindawo ezininzi zaphaya eMpuma Koloni amaqondo de abethe ku-18 phaya eMthatha kombuqeni nakoNowood phaya ngu-19 phaya eWilsonia Gqunuba eMonti ze ibe ngu-18 eKaladokho kanti ke phaya eMnambithi silindele u-15 ngelixa kwindawo ezisentshona sibona into yoba noko amaqondo nakhona mahle kufudumele ngo-17 eKapa Lodumo ngokunjalo naseVostile zathathisa amaqondo kufudumale ngo-25 pha eSpringbok ngelixa ingu-22 eUppington. Xa sihlabela mgama sijonga ngomsombukeli ndingatsho ndithi noko lithanda ufudumala izulu kwindawo esembindini welizwe amaqondo abetha ku-37 eUppington kufudumele ngo-38 eBhobhofolo ngokunjalo naseKaladokhwe kanti ke liyatshisa ngo-39 eRhafu ukuba ke wena usekomani nakhona lindela imozulu efudumeleyo ngo-34 28 eMonti ze ibe ngu-36 pha eMthatha ngelixa eThekwini kuyongena koPhoenix nakoVerulem phaya silindele u-29 uba ke wena useBethlehem lindele u-32 eRhawutini koSoweto nakoFoslo phaya silindele ama-30 ngalo mashumi ke amathathu naphaya koMusina ngelixa lilihle izulu ngo-28 eKapa Lodumo maniphela emehlweni nisale entliziyweni kamnandi mawethu.